الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже гьамакъа жо жакъа вагӀза абилаха, нилъедаго бичӀчӀунги бахъунареб, нилъеца гьабулеллъун, гьабулебилан нилъги рукӀунеб рацӀцӀа-ракъалъи, исламалда жаниб щиб жо кколеб гьеб рацӀцӀа-ракъалъи гьаби, жиндирго черхалъулги, жинда сверухъ бугеб рукъ-минаялъулги, гьединго нухда, нухал къватӀазулъги рацӀцӀа-ракъалъи кин цӀунизе кколеб, гьеб цӀунани щиб Аллагьасул ажру-кири нилъее щолебали, гьелъул хӀакъалъулъ дагьа-макъа жо бицинаха. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьула жидеца тавбу гьабулел гӀадамал, гьединго Аллагьасе рокьула жодоца рацӀцӀалъи гьабулел гӀадамалги. Тавбу гьабулел гӀадамалин абулеб жо, أي الراجعين عما كانوا عزموا عليه, жидеца гьабизе ракӀалде ккараб мунагьалдасан жал руссунел абулеб магӀна ккола гьелъул. Гьединго, ومن كل ذنب أوجب لهم نقص الإنسانية. Жидер инсаният чилъи хвезе гьабулеб мунагьалдасаги жал руссунел. Гьеб магӀна буго, Аллагьасе рокьула жал тавбуялде руссунел чагӀи, гьабизе ракӀалде ккараб къасдлъун бугеб мунагьалдасаги руссунел, гьединго мунагь гьабун кканани, гьеб мунагьалдаса ракӀ бухӀун, гьаб жо дица мунагьги гьабуна, гьаб жоги кӀудияб такъсир буго дида тӀад ккараб, гьалдасаги дун вуссинайил абун, гьеб мунагьалдасанги тавбу гьабулел чагӀи ккола ат-таввабин. ويحب المتطهرين абулеб буго хадуб Аллагьас. РацӀцӀалъи жодоца гьабулел чагӀиги Аллагьасе рокьула. Щалха кколел гьел рацӀцӀалъи гьабулел чагӀи? Жодор рукъ, лъимал, хъизан, къватӀ, улица, гьединго черхалдаса, гьединго нилъерго кӀалдиса цаби чурун, черх чурун, жиндирго берцинал махӀ черхалдаса бачӀунеб къагӀидаялъ вукӀун, гьединго рокъоса къватӀив ваккараб мехалъ кӀалтӀа мусор батулареб къагӀидаялъ улицаби рацӀцӀун, гьединго чияе зарал гьабулеб бакӀалдаса нухдасан заралияб жо нахъе босун, гьеле гьединаб рацӀцӀа-ракъалъи букӀуна къокъго абунани чиясда, жив-жив чиясда тӀад гьабураб Аллагьас. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Иман бугила 70 хадуб даража бутӀаялде бикьун. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Гьеб иманалъул бищун хирияб, бищун тӀадегӀанаб даражаги буго ла илагьа иллаллагь абураб калима. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Бищун гьитӀинаб, гӀодобегӀанаб иманалъул даража, бутӀа, гьеб жо ккола нухдасан чияе зарал гьабулеб жо нахъе ине гьаби. والحياء شعبة من الإيمان, гьединго нич абураб жоги буго иманалъул бутӀаялдасан. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ал-азайин абураб аварагас нухдасан чияе зарал гьабулеб жо нахъе ине гьаби бугин иманалъул бищун гьитӀинаб даражайил абуна, гьеб аза абураб жо ккола нилъеца цебе бицараб, нухда букӀа, цинги рукъалъул кӀалтӀа букӀа, чияе зарал гьабулеб гамачӀ, гьединго цӀул, гьелдаго релълъараб мусор, кагъат, гьеб кинабниги жо нахъе рехи, гьеб жо бугила иманалъул бищун загӀипаб, бищун гьитӀинаб даража. Гьеб жо гӀаги нилъеца гьабулев гьечӀонани, иманго гьечӀел чагӀаздасан гьезда релълъарал чагӀи кколел руго нилъ. Гьанже Щиб жо батанигиха, жакъа къоялъ нилъер нухлул рагӀалда рагӀа-ракьанда букӀунаха, мусор батула, кагъат-макъар букӀуна, машинаялъул бер тӀасан ани гьелъие зарал гьабулеб, хӀетӀе чӀани хӀатӀие зарал гьабулеб жо, гьеб жо нахъе реханани, нилъ кколел руго иманалъул бищун гьитӀинаб даражаялда ругел чагӀи. Гьеб жо гьабулеллъун ругонани, гьебгицин гьабулеллъун гьечӀонани, гьеб иманалъул бищун загӀипаб халкъалда гъорлъасцин кколей гьечӀо нилъ. Нилъеца киса къватӀибе рехулеб батаниги, рукъалъул гордухъа нуцӀихъа рехулеб батаниги, гьединго машинаялда унаго гордухъа къватӀиб хьуризабулаха нилъеца нилъерго нилъер шишаялъул жаниса гьекъараб, сок гьекъараб, лъим гьекъараб жо бугонаниги, гьединго тӀаса конфет-печеньялдаса бахъараб кагъат батананиги, гьелдаго релълъараб мусор, гьединаб жо бегьуларила нухде рехизе, гьеб жо рехулев чиясде Аллагьасул рахъалъан чияе зарал гьабулеб бугищ гъолъ? Аллагьасул рахъалъан нагӀана тӀад рещтӀине рес бугев чи вугила гьев. Гьедин гьабунани гьев чияс тола адаб жиндиргоги, жиндирго диналъул вац-яцазулги, гьединго диналъул къанун-закон хвезе гьабурав чилъун вукӀуна гьев. Щив чи вугониги абулеб буго, жинца нухдасан зарал бугеб жо нахъе гьабун, гьев чиясе гьелъухъ бугила Аллагьасдасан кӀудияб ажру-кири. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «عرضت علي أعمال أمتي حسنها وقبيحها». Дир умматалъул лъикӀалги квешалги гӀамалал диде раккизе гьарулила Аллагьас къиямасеб къо чӀезегӀан. Жинда рихьулила жиндир умматалъ гьаруралщинал гӀамалал лъикӀал рукӀа, квешал рукӀа. «فرأيت في محاسنها الأذى يزال عن الطريق». Цинги гьез гьарурал лъикӀал гӀамалазда гъорлъан жинда рихьулила жиндир умматалъул чияс нухдасан нахъе гьабураб чияе зарал бугеб жо. Гьелдасан кутакалда вохизеги вохулила. Гьединго: «ورأيت في مساويها النخامة تكون في المسجد لا تدفن». Гьезул квешал гӀамалазда гъорлъанги жинда бихьулила мажгиталда жанир чияс къватӀиб толеб хӀацӀу, ахту, гьединаб лъамалъи чияс мажгиталда жанибги гьабун, гьелдалъун гьебги нахъе гьабичӀого мажгитал чорок гьари. Гьеб бихьулила жинда, гьелдаса кутакалда пашманлъизеги пашманлъулила. Жакъа къоялъ гӀодоб тӀамураб палас, ковёр букӀинаха, цебе букӀинчӀелъул ракьалда тӀад рукӀана какалги ралел, гӀодоб тӀамизе жоги букӀинчӀо, гъоб замана цӀакъ гӀадамаз цӀуни гьабулареб жолъун букӀун бугоха гьеб. Мажгиталда жаниб хӀацӀу тойги гьелда релълъараб жоги. Жакъа къоялъги гьелда релълъарабги букӀинаха, цохӀо хӀацӀу тоялда абуларелъул, цоги чороклъи гьабулеб бугонаниги, гьебго аварагасдаги бихьизе гьабулеб, аварагги нилъеда, нилъер гьеб гӀамалалдаса кутакалда пашманлъулеб жо буго гьеб. Хадубги абулеб аварагас: «طهروا أفنيتكم، طهروا أفنيتكم», – абун, нужер рукъалъул кӀалтӀа бакӀал къватӀал рацӀцӀад гьаре, рукъалъул кӀалтӀа бакӀал къватӀал рацӀцӀад гьарейилан абун кӀицӀул ахӀулеб буго аварагас. Гьеб жо ахӀиялъеги гӀилла ккун буго доб аварагасул заманаялъ ягьудиял рукӀана гъозул гӀагарда мадугьалихъ гӀумру тӀамун, гъол рукӀанила кутакалда рацӀцӀа-ракъалъи гьечӀел чагӀи. Я рукъ бацӀцӀунарел, я кӀалтӀа бакӀ бакӀаруларел, жалгоги чорокго хьвадулел халкъ букӀанила гъоб. Гьанже гъол рихьараб мехалъ аварагас асхӀабзабазе хитӀаб гьабулеб буго: «Нуж гьел ягьудиязда релълъун рукӀунге, нужеца нужер рукъалъул кӀалтӀа бакӀалги, нухалги, къватӀалги рацӀцӀад гьаре, рацӀцӀадго рукӀайилан», – абун ахӀулеб букӀана аварагас гьезде. Хадув Абу Барза ал-Аслами абурав асхӀабас аварагасде абулеб буго цо нухалъ: «لست أدري أيمضي عمري أم أبقى بعدك فدلني على أمر فينفعني». Я Бичасул авараг, дида лъаларо, мун гьаб дуниялалдаса накълулъун ун хадув, дун гьанивгойищ хутӀилев, гьединго гӀумру лъугӀун инейищ инев? Гьединлъидал дида малъе щиб букӀаниги, дие хадуб мунфагӀат батулеб жо. Гьедин абураб мехалъ аварагас гьесие жавабалъе гӀемерал батӀи-батӀиял насихӀатал гьарулел руго, гьезда хадув абулеб буго аварагас: «Дуца нухдасан заралияб жо нахъе босе, гьелдалъун букӀине буго дуе кӀудияб мунфагӀат». ГамачӀ бата гьеб, гьецӀо цӀул бата, мусор бата, кагъат-макъар бата, щиб батаниги, нухдаса жо нахъе реханани, кутакалда кӀудияб мунфагӀат гьелдасан щвезе бугила дуе. Гьанже нухде баккизабун, мина-къайи, къед гӀадинаб жо бай, гьебги буго, гьебго чиясе заралияб нухда чи вилълъанхъизе, машина бачине, гьединаб жоялъе заралияб, Аллагьас аскӀоб, «فقد استوجب عليه لعنة الله» абулеб гьединав нухал къварид гьавулев чиясда тӀалъанила Аллагьасул нагӀана. Гьебги кутакалда нилъеца цӀуни гьабизе кколеб, нилъ жиндаса цӀунизе кколеб, хӀинкъизе кколеб жо буго гьебги. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يصبح على كل سلامى من الناس صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس». Щибаб къойил бакъ баккаралдаса нахъе чи тӀаде вахъунаха радал. ТӀаде вахъараб мехалъ щивав чиясул лагаялда тӀад букӀунила садакъа. Кинавниги чиясе рес букӀунарелъул гӀарцудалъун садакъа гьабизе. Гьединлъидал нилъерго нусабго лагаялда тӀад букӀунила садакъа. «تعدل بين اثنين صدقة». Дуца кӀиго дагӀиб ккарав чиясда гьоркьоб рекъел гьабунани, гьебги дуе садакъалъун букӀуна. «وتعين الرجل على دابته فتحمله عليها». Дурго хӀайваналда, чода, яги гьанже жакъа къоялъ машина букӀинаха, машинаялда дуца нуха унев чи рекӀинавуни, гьебги дуе садакъа буго. «أو تحمله عليها متاعه صدقة». Гьев рекӀинзавичӀониги, гьесул къайи босаниги, гьебги дуе садакъа буго. Къайи, матахӀ нилъерго машиналдалъун гъосул къваригӀел бугеб бакӀалде щвезабуни. «والكلمة الطيبة صدقة». Гьединго берцинаб, хӀеренаб рагӀи бицанани, гьебги дуе садакъа буго. «وبكل خطوة تخطوها إلى المسجد», мажгиталде бахъараб гали рикӀкӀун, гьебги дуе садакъа буго. Ахиралда гьелъулги буго: «وتميط الأذى عن الطريق صدقة». Гьединго нухдасан чияе зарал бугеб жо нахъе ине гьаби, гьебги дуе садакъа буго. БатӀаго гӀарцудалъун букӀине кколеб жо букӀун гьечӀо садакъа, щибаб лагаялъ нилъеца гьабизе бегьулеб, нилъее гьабизе рес ккей бугеб жо буго гьеб садакъа. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «بينما رجل يمشي في الطريق», цо чи унев вукӀунила нухдасан вилълъун, «فإذا بغصن شوك», цинги гьесда батулила зазил хъарахъ, гӀаркьел, «فنحاه عن الطريق», цинги гьес гьеб нухдасан нахъе ине гьабулила. «فشكر الله له وغفر له», гьелъухъ гьеб бакӀалда Аллагьас гьев чиясе шукру гьабулила. Аллагьас жинцаго, цинги гьесул гьаруралщинал мунагьалги чурулила. Гьединго абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رأيت رجلا يتقلب في الجنة», жинда вихьанила цо чи алжаналда свердулев, «في غصن شجرة نحاه عن الطريق», цо нухда батараб гӀаркьел жинца нахъе рехи сабаблъиялдалъун. Гьединаб хирияб гьалгощинал хӀадисалги руго, аварагасул суннатги буго. Гьанже нилъго хӀакъикъиял бусурбабилъунги ругила абун рукӀунаха нилъ. Гьеб иманалъул бищун загӀипаб, бищун гьитӀинаб даража бугила нухдаса жо нахъе рехи, нух бацӀцӀад гьаби. Гьеле гьеб даражаялда гӀаги муъминзабилъун нилъ рукӀине тӀадаб букӀунаха. ГьечӀунани нилъ муъминзабилъун рукӀуни гьечӀо полноценный. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеда нуха батарабги, бихьарабги, гьединго кодоб бугеб чороклъиги гӀодоб рехичӀого, жинцаго дандеги гьабун, гъолъие бихьизе гьабураб бакала жаниги рехун, мусор мусоралде ккезабизе. ГьабичӀунани, нилъ бусурбабилъун, хӀакъикъатал бусурбабилъун рукӀунечӀо. Гьанже нилъеца абунани, гьелъие рихьизарурал пуланал организацияби руго, машинаби руго, гӀадамал руго, мусор бакӀаризеги тарал, рацӀцӀа-ракъалъи гьабизе тарал, гьез гьабун тӀубаларо гьеб. Мисалалъе, нилъер рокъой йикӀуна чӀужу, йикӀуна яс, йикӀуна яц, йикӀуна рацӀцӀа-ракъалъи гьабулел, лъухьулел, бацӀцӀунел, амма гьел ругила абун нилъеца нилъерго генайчаласа бахъараб хъалги, кампет-печеналаса бахъараб кагъатги рукъ бакьулъе гӀодор рехулищ? Рехуларо. Гъолъиеги бихьизабураб мусорни нилъерго ведроги букӀуна, чури лъим тӀолеб бакги букӀуна, гъобе ккезабула. Гьединго къватӀазухъги, къватӀиб улицаялдаги гьебго гӀадат, гьебго тарбия нилъеца нилъедаго тӀад гьабизе кколеб буго, цӀунизе кколеб буго. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги гьединаб нилъеда аварагас малъухъе, аварагас малъараб нухдасан рацӀцӀа-ракъалъиялда, нилъерго черхалдаги, нилъерго диналъ вацаса аскӀобги, гьудул-гьалмагълъиялда аскӀобги, рукъ-минаялда сверухъги рацӀцӀа-ракъалъи гьабизе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.